¿Alguna vez pensaste que una palabra podía matarte más rápido que una bala? Yo sí, lo viví en carne propia. La gente en el barrio dice muchas cosas, pero pocas veces se atreven a contarte la verdad en la cara. Aquí adentro, en esta celda fría, con la humedad pudriéndome los huesos, te lo puedo decir. Fue el chisme el que me trajo hasta este agujero. Ni la policía, ni los jueces, ni el arma. Todo empezó con un rumor de mierda, como una serpiente que se arrastra entre las sombras del callejón, esperando el momento justo para morderte. Y cuando lo hace, ya no hay antídoto. Mi nombre es Juan, aunque ahora todos me llaman el loco. Dicen que perdí la cabeza la noche que maté a Carlos, pero nadie sabe lo que pasó realmente, ni por qué lo hice. Ni siquiera mi vieja, que siempre pensó que yo era el hijo manso, ese que ponía la otra mejilla. Qué ironía, ¿no? El barrio es un lugar donde todos ven, todos oyen, todos hablan, y nadie sabe nada. Aquella noche la ciudad olía a lluvia y pólvora. Yo estaba en la esquina, bajo la luz mortecina del farol que parpadeaba como el último aliento de un moribundo. Oía las risas de los pibes en la otra cuadra, las bocinas lejanas, el motor de una moto que nunca se apagaba. Y entre todo ese ruido, el eco de las palabras que me venían persiguiendo desde hacía semanas. Las palabras que me empujaron directo al infierno, sin que yo pudiera frenarlas. Porque eso es lo que hacen los chismes. Se meten en tu piel, te raspan los nervios, te corrompen hasta que ya no queda nada bueno. No sabes lo que es vivir mirando por encima del hombro, esperando que alguien te clave el filo, aunque sea solo con la lengua. Yo lo sabía bien. El rumor empezó chiquito, casi un susurro, pero en el barrio los susurros crecen como la humedad, silenciosos, persistentes, venenosos. Decían que yo me había quedado con plata que no era mía, que le había hecho la vuelta a la gente de Carlos, que le robé merca al gordo Fabián. Al principio me reí, porque en el fondo crees que nadie va a tragarse esa basura, pero no es así. Las palabras vuelan y las miradas cambian. A la vuelta de la panadería ya nadie me saludaba igual. Los pibes cruzaban la calle cuando me veían venir. Hasta mi vieja me miraba con esa duda prendida en los ojos, preguntándose si todo eso era cierto. Esa noche lo encontré a Carlos justo donde sabía que iba a estar. El boliche del turco, la mesa del fondo, el vaso de ginebra barato en la mano. Me acerqué despacio, con ese nudo en el pecho que no me dejaba respirar. Quería aclarar todo, explicarle que era mentira, que yo nunca... Pero apenas abrí la boca, vi el brillo en sus ojos. Esa chispa de desconfianza, de bronca. «Así que vos sos el traidor», escupió entre dientes. Sentí que el piso se abría bajo mis pies. Todavía puedo escuchar el sonido de los vasos chocando, las risas apagándose. Carlos se levantó, me empujó. No pensé, solo reaccioné. Sentí la navaja en el bolsillo, su peso frío, y antes de que pudiera darme cuenta, ya la tenía en la mano. Un relámpago, un grito ahogado, la sangre manchando la camisa blanca de Carlos. Todo lo demás pasó en un segundo eterno. Los gritos, la gente corriendo, yo parado ahí, con la navaja temblando en mi mano, el cuerpo de Carlos desplomándose. Y en ese instante, supe que no lo había matado por plata ni por venganza, Number. Lo maté porque las palabras me habían acorralado, porque el chisme había hecho su trabajo, y ya no había vuelta atrás. La sangre de Carlos se mezcló con el serrín del piso, formando un charco oscuro que nadie se atrevía a pisar. Todo adentro del boliche quedó suspendido, como si el tiempo mismo se negara a seguir. Los rostros a mi alrededor se disolvieron en manchas, y solo quedamos él y yo, atados por ese instante. Sentí cómo el rumor crecía detrás de mis ojos, como si dentro de mí alguien gritara que esa muerte no era solo mía, que el cuchillo lo afiló el barrio con cada palabra venenosa. Quise soltar la navaja, pero el temblor en mis manos no me obedecía. Afuera la lluvia caía fuerte sobre el asfalto, amortiguando los pasos de los que huían de la escena. En mi cabeza todavía escuchaba los ecos. Juan es un traidor. Juan se quedó con lo que no era de él. El chisme había cruzado la distancia entre lo dicho y lo hecho. Y ahí estaba yo, con la prueba del delito goteando entre los dedos. Me acuerdo de la mirada de Carlos antes de caer.
No era odio puro, ni siquiera miedo. Era esa resignación de quien sabe que en el barrio nadie escapa del cuchillo, aunque el filo sea de palabras. Un segundo antes de irse, sus labios intentaron decirme algo, pero solo salieron burbujas rojas. Me di cuenta de que, en el fondo, él también era víctima de esos rumores. Nadie salía intacto. Alguien gritó mi nombre, pero sonó lejano y real. Salí tambaleando al callejón, empapado por la tormenta, la navaja todavía pegada a mi palma. El miedo y la culpa me mordían el estómago a cada paso. Imaginé las voces del barrio esa misma noche, repitiendo la historia, adornándola con detalles inventados, haciéndola más letal que cualquier arma. Sabía que aunque corriera no podría huir. Con cada palabra repetida, con cada susurro, el cuchillo volvería a atravesarme. La policía llegó rápido, demasiado rápido. Quizás alguien ya me había vendido antes de que la sangre llegara al suelo. Cuando me esposaron no sentí nada, ni bronca ni dolor, solo un cansancio antiguo, como si hubiera estado corriendo toda la vida y recién ahora entendiera que el peligro siempre estuvo atrás mío, pegado al oído, disfrazado de voz amiga. Me trajeron a la comisaría entre empujones y murmullos. Afuera el agua seguía cayendo, lavando la sangre de mis manos, pero no podía quitarme el peso de encima. Adentro, el aire olía a cigarrillo viejo y desesperanza. Me sentaron en una silla dura, frente a un escritorio desvencijado, y uno de los canas me miró como si ya supiera todo. No me preguntaron mucho. ¿Para qué? En el barrio la verdad nunca importa. Importa el cuento que se cuenta más fuerte. Al otro lado de la puerta alcancé a oír voces conocidas. Vecinos, testigos, curiosos, todos con su versión de la historia lista para servirla caliente. Cada uno agregando algo, cambiando un detalle, apretando el cuchillo un poco más hondo. Me pregunté cuánto tardarían en deformarlo todo, en ponerme en la boca palabras que nunca dije, gestos que nunca hice. Sabía que la condena ya estaba escrita antes de que el juez me viera la cara. No importaban las pruebas ni los motivos. Era el relato el que me empujaba al abismo. Pensé en mi vieja, sola en la casa, escuchando la radio, esperando noticias. Imaginé cómo iban a llegarle los chismes. Primero el rumor sordo, después el golpe brutal de la verdad inventada. Juan mató a Carlos por la merca. Juan era un traidor. Siempre lo fue. Nadie diría que yo solo quise explicarme, que busqué una salida, que fui acorralado por las palabras de otros. #meta, Sex 2.0. La primera noche en la celda fue interminable. La humedad subía por las paredes como una promesa de fiebre. Los otros presos cuchicheaban, se pasaban historias de celda en celda. Yo cerraba los ojos y escuchaba, sabiendo que dentro de poco mi historia sería parte de esas voces, repetida, torcida, masticada hasta perder todo sentido. El cuchillo en mi mano había dejado de ser un arma y se transformó en un símbolo. El filo de los chismes, el corte invisible de lo que se dice y no se puede borrar. Afuera, la lluvia no cesaba, como si el cielo mismo quisiera limpiar el barrio de sus pecados, pero acá adentro, la mugre se pegaba al alma y no soltaba. La segunda noche fue peor. Ya no había ruido afuera, solo el goteo constante de la humedad y los pasos de algún guardia aburrido. Algunos presos susurraban mi nombre, el loco, el que mató a Carlos, y cada vez que lo decían sentía una punzada en el pecho. No era miedo, era esa sensación de caída, como si cada palabra lanzada al aire fuera un ladrillo más en la pared que me separaba del mundo. Me visitó un abogado de oficio, uno de esos tipos que ni te miran a los ojos y te hablan como si fueras parte del mobiliario. Me preguntó por los hechos, pero en el fondo daba igual. Él mismo me lo dijo, apenas bajó la voz. Ya todos creen que sos culpable, Juan. En el barrio nadie olvida. Y yo asentí porque lo sabía. No hace falta un veredicto si el barrio ya te juzgó. El rumor es sentencia. Esa madrugada me despertó el temblor de mi propio cuerpo y la memoria del filo. Recordé la cara de Carlos, su resignación. Recordé también todas esas miradas antes, el silencio de los amigos que se alejaron, la duda amarga en los ojos de mi vieja. Pensé en escribirle una carta, pero ¿para qué?
Las palabras que podría poner en un papel nunca borrarían lo que se había dicho de mí. En la celda de al lado un viejo apodado el Chueco me habló entre los barrotes. «No te hagas mala sangre, pibe. Acá todos caímos por lo que dijeron de nosotros, nunca por lo que hicimos de verdad». Su risa era seca, rota. Afuera una lengua larga vale más que una pistola. Por primera vez quise llorar. No por Carlos, ni siquiera por mí. Quise llorar porque entendí que el barrio nunca perdona al que cae en desgracia. Quise gritar que yo no era el monstruo de los cuentos, pero las paredes solo devolvían el eco hueco de mi voz. El rumor seguía creciendo allá afuera, alimentándose de mi silencio, y en la oscuridad comprendí que, aunque cumpliera la condena y saliera libre, las cicatrices del chisme estarían ahí, marcándome para siempre. Por la tercera noche ya no intenté dormir. Me senté en el catre, la espalda contra la pared, las rodillas al pecho. El murmullo de los presos era una letanía pegajosa, palabras que se repetían mezclando nombres y pecados, como si en esas historias estuviera la única verdad posible. Pensé en salir de la celda algún día, cruzar la calle del barrio y ver los rostros de siempre, pero supe que no habría regreso. No hay regreso cuando tu nombre se pudre en boca de todos. El Chueco siguió hablándome cada vez más bajo, hasta que su voz fue apenas un suspiro. Me contó de su infancia, de cómo lo condenaron por un robo que jamás cometió. Yo solo estaba en el lugar equivocado, con la ropa equivocada, y uno empezó a contar que fui yo. Después ya nadie quiso escucharme. Lo escuché porque no quería pensar, porque su pena se parecía demasiado a la mía. Jatarda meta. En algún momento el sueño me venció. Soñé con el boliche, con Carlos levantando el vaso, pero esta vez nadie gritaba, ni la sangre manchaba el suelo. Solo se escuchaban palabras, muchas voces diciendo mi nombre, repitiéndolo en coro. Me despertó el timbre de la ronda, la luz de la mañana colándose por la ventanita enrejada. Afuera seguía lloviendo. Esa mañana me llevaron a declarar otra vez. El pasillo olía a desinfectante y a miedo. Los canas no dijeron nada, solo me empujaron adelante. A cada paso sentía que cargaba el peso del barrio entero a la espalda. En la sala, el oficial de turno leía un papel lleno de versiones, todas distintas, todas condenatorias. «Dicen que fue por la merca. Dicen que vos lo buscaste». Yo negué con la cabeza, pero ni me escuchaban. Sabía que mi palabra no tenía valor. Las palabras que ya habían dicho otros, esas eran las que importaban. Me hicieron firmar hojas, responder preguntas de rutina. Sentí que mi vida se reducía a un expediente, a un par de frases escritas por manos ajenas. Cuando volví a la celda ya no me sentía persona, apenas una sombra arrastrada por historias que no podía controlar. Afuera, la lluvia comenzaba a amainar, pero adentro el rumor seguía, incesante, mordiendo el alma como un perro rabioso. Pasaron los días arrastrándose uno sobre otro, idénticos y pegajosos. Afuera la lluvia paró, pero acá adentro todo seguía igual. Palabras susurradas en la penumbra, miradas que evitaban la mía, las paredes respirando humedad. El Chueco se volvió mi única compañía, y a veces lo odiaba por recordarme que todavía era humano. Empezó a preguntarme por Carlos, pero yo no podía hablar. Cada vez que intentaba poner en orden los recuerdos, volvía el ruido, el rumor en la esquina, los ojos llenos de sospecha, la duda clavada como una astilla bajo la piel. Una tarde me llevaron al patio. El sol, flaco y pálido, apenas rozaba el cemento. Algunos presos se arrimaron, me miraron fijo. No dijeron nada, pero lo entendí todo. En la cárcel el chisme se mueve más rápido que afuera. Acá los cuentos no se olvidan, se hacen ley. Uno se me acercó, tatuajes trepando por el cuello. «Así que vos sos el que mató a Carlos por la merca, ¿eh?» No contesté. Sabía que de nada servía negar, que el cuchillo ya estaba afilado en todas las bocas. Me empujó, no fuerte, solo lo justo para que supiera que nunca iba a estar solo con mi culpa, que el rumor seguiría persiguiéndome hasta el último metro cuadrado. Por la noche la celda olía a encierro y a tristeza. Me tapé los oídos, pero el murmullo seguía. Pensé en mi vieja, en la casa vacía, en el barrio repitiendo la historia hasta gastarla. Imaginé mi vuelta, los rostros cerrados, el saludo frío. Entendí que lo peor no era la condena, sino saber que mi vida había sido escrita por otros,
frase a frase, hasta convertirme en un monstruo de palabras. Cerré los ojos y deseé que la lluvia volviera, aunque fuera para borrar por un rato esa voz venenosa que ya no podía callar.